Merhaba arkadaşlar. Bir baş belası olan Foxconn anakartla bir çekim yapacağım. Arkadaşlar bu anakart güzel bir anakart. İki tane chipseti var. E, Yani performanslı fakat ne hikmetse bozuldum kolay kolay arızasını ya ben bulamıyorum ya da kaynak bulamıyorum. Sıkıntılı bir anakart. Fakat bu anakartın gelen arıza power arızası, güç arızası. Şurada Tiger One diye bir tane malzeme var. İnternete baktım fazla bir bilgi bulamadım. Yani ne iştir, ne işe yarar bilmiyorum. Fakat güçle alakalı olduğunu biliyorum. Fakat tam olarak misyonunu bilmiyorum. Şöyle değiştiğim parçayı göstereyim. Tiger One diye şöyle. Bunun arıza tespitinde arkadaşlar makine hiç tetik almıyordu. Tetik veriyorum almıyordu. Elimi şuraya koyduğum zaman ısındığını fark ettim. Daha önce de birkaç tane yapmıştım zaten bunda. Onun yerine aynısından bir tane taktım. Tabi bunlarda yön var. Şöyle eksi işareti eksiye geliyor. Burada yönleri var. Taktım çalıştı. Bunu da göstereyim size çalıştığını. Şöyle dokunalım. İlk önce bir power'ımızı açalım. Şuradan power'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Hemen monitöre bakıyoruz arkadaşlar. Expert markaymış bu da. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şu Tiger One yazan arkadaşlar çalışmadığı zaman, tetik almadığı zaman buraya elinizle bir dokunun. Eğer aşırı ısınıyorsa, yani el yakacak kadar ısınıyorsa sıkıntı vardır. Varsa değişirseniz bu sorun gider. Fakat dediğim gibi çok belalı bir anakart. Kolay kolay problemi bulamıyorum ben. Ya bende bir sıkıntı var. Ben de tam anlayamadım. Güzel bir anakart performansı fakat niyeyse arızalandı mı kolay kolay yapamıyoruz arkadaşlar. Bir de çokça sık sorulan sorular var. Neyle değiştirdin diye malzemeleri. Ben de şöyle Class 968 yazan bir malzeme. Hem sıcak havası var hem şey var, havyesi var. Onunla değiştiriyorum. İşimi görüyor. Çok pahalı bir malzeme de değil arkadaşlar. Piyasada 250-300'e bulabileceğiniz malzeme. İşimi görüyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan gösteriyorum. Tiger One. Foxconn bir anakart. İzlediğiniz için teşekkürler.